Bore da, blant. Heddiw mae gen i lyfr, llyfr ffeithiol. A wyddoch chi am Adar Cymru. Ysgrifennwyd hon gan Elin Meek, Cartwnau, gan Heyman o Wasg Gomer. Heddiw, ni'n mynd i edrych ar Adar y glannau. A wyddoch chi? Gwylon. Mae sawl math o wylan i'w gweld yng Nghymru. Bydd gwylan y penwaig yn aros yma drwy'r flwyddyn, ond ymweld â Chymru y mae'r wylan goesfelyn a gwylan y gweinydd. Mae gwylanod yn hoffi bwyta crancod. Maen nhw'n ei gollwng nhw ar graig er mwyn torri'r gragen. Maen nhw'n hoffi bwyta pob math o fwyd rydyn ni'n ei gadael ar y traeth neu ar stryd tref lan môr. A dyma i chi. Gwylan y penwaig ar y top. Gwylan goesfelyn yn y canol. A lawr y gwylod, mae gwylan y gweinydd. Ffaith. Dydy'r wylan byth yn cario bwyd i'w chywion. Mae'n ei fwyta ac yna ei daflu fyny eto. Bydd y cywion yn bwyta oddi ar lawr neu drwy roi eu pigau a'u pennau i lawr gwddf yr wylan. Nesaf, dyma ni y bili dowcar. Mae'r bili dowcar yn gallu bwyta mwy o bysgod na'i bwysau ei hun mewn diwrnod. Bydd yn deifio o dan y dŵr ac yn bwyta nes bydd ei grombil yn llawn. Cwestiwn ac ateb. Cwestiwn. Be sy'n arbennig am y bili dowcar? Ateb. Y bili dowcar yw'r unig aderyn sydd ddim yn cynhyrchu olew i gadw dŵr rhag glynu yn ei bli. Felly, mae'n gorfod ei sychu bob tro y daw i'r lan. Nesaf, dyma ni, glas y dorlan. Mae glas y dorlan yn nythu ar hyd afonydd Cymru mewn twll yn y dorlan. Mae'n aderyn lliwgar iawn. Mae'n las, oren a gwyn. Weithiau, bydd glas y dorlan yn hofran wrth bysgota. Ond fel arfer, mae'n hedfan yn syth fel saith ac yn gyflym iawn. Mae'r ceiliog yn rhoi pysgodyn i'r iar er mwyn dangos ei fod yn ei hoffi. Dyma angell gair i chi fan hyn, geirfa. Crombil, ystyr crombil yw. Cwdyn crwn mewn aderyn sy'n cynnwys y bwyd. A torlan, glan afon lle mae'r dŵr wedi torri o dan ei hi. Reit, nesaf. Dyma ni'r aderyn nesaf. Dyma'r aderyn drycyn manaw. Mae adar drycyn manaw yn byw allan ar y môr ar arfordir de America dros y gaeaf ac yn hedfan miloedd o filltiroedd i nythu. Pan fydden nhw'n nythu mewn tyllau, dim ond yn y nos y bydden nhw'n dod allan er mwyn osgoi gwylanod fyddai'n ymosod arnyn nhw. Ffaith. Ym mis Ebrill 2002, cafodd y deryn drycyn manaw ei ddal ar ynys enllu. Roedd cilch am ei goes ers y flwyddyn 1957, pan oedd tua 5 mlwydd oed. Efallai mae dyma aderyn gwyllt hynaf Prydain. Nesaf, dyma ni y pal. Mae gan y pal fachau sy'n pwyntio am yn ôl yn ei big. Felly, dydy'r pysgod sydd ynddo ddim yn llithro allan eto.
mae'r pal yn hedfan o dan y dŵr. Mae'r ceiliog a'r iar yn rhwbio'u pigau yn erbyn ei gilydd i ddangos ei bod yn hoffi ei gilydd. Dyma ni. Yr aderyn nesaf yw'r higan. Higan yw'r aderyn môr mwyaf yng Ngogledd Cefnfor Iwerydd. Mae'n gallu troelli 30 metr uwch ben y dŵr cyn plymio i ddal pysgodyn. Dyma ni cwestiwn ag ateb arall. Cwestiwn. Pam mae Ynys Gwales ar arfordir sy'n Benfro yn wyn? Ateb. Mae 39,000 o barau o higanod yn nythu yno, ac mae nhw'n domi. Mae eu cacan wyn. Ar aderyn olaf sydd dan i fan hyn, yw pioden y môr. Mae pioden y môr yn aderyn swnllyd iawn. Enw arall amdano yw Twm Pib. Yn y gaeaf, mae miloedd ohonyn nhw i'w gweld ar arfordiroedd ac ar aberoedd Cymru. Maen nhw'n hoffi bwyta cocos, cregin glas a mwydod y glannau. Felly maen nhw'n pigo trwy'r tywod glyb ar ôl i'r llanw droi. Chydig o eirfau i chi fan hyn. Domi yw gwneud pw-pw. Aber neu aberoedd, y man lle mae un afon yn llifo i afon fwy, neu'r môr. Ceg yr afon.